kwegena n'abakori yawe imirimo kirero kyabonge kikuiwe kana no mugavana Simbarati iri nabarabo banyorere ngere yo kwegendereria Kotikana na yubo n'umwanju umurigire kyombe kiri kimaikete kya Iranda Health Community Promoters asiri tukulire niko bakoletara yabugo kya senkeye mo chinseme chigo kya Iranda kenyero kya ebate nyangururo keshe na se wodi ya nyako ili konyara ko yana ko somya bantu igoro yechinda anekrwa ukwanira amangana alengete obochani niko baburiri abantu mono korigereria afya y'emibere yabo eminenchire moyo wetanga kurwase amaroire yechingencho ao asibaterera no muroberio barengete kweneke buna bakonyira abantu ane nabo bakurwase chinga kitari kwenyara muri cyo dipo nasanya no roboti uru okurinda afya ya kiromonto ne chinka tomenyete ngati yebirenge binene ekiombe kya Iranda Community Health Promoters bagusira ase binyoro bitoetanaine egasi anene mono yege kundi kigeito igotore ebinyoro gweta ntotageti obochafu borekane na ntotageti tonyoro omonto karaire getanda asenge nche serikali ne bwata mariogo abantu aba bagosuma bagende bakikubwendi kwa etwachaga iga konyo mugakoyo achese chinda anagwato boreme tutayikonyara kwa mana nyomba kokwana na Damaris Mora oyoromo Health Community Assistant kurwa sinyagitari ya Iranda ni gaerero buya anene bwokorenda amagimaito anene asabangina balibe bwateranetie amochaki kliniki mapema in order achuikira matukari chi kliniki yaboneta kwenda at least 4 kichaba chinyinge 8 at least ikiri kwenda ororo alafu igentokende in case of another problem yenye inatokea kwa community nyagitari yetu ya Iranda nere very ready inasaidianga alafu wa mama at least kare korotwa chagete moroberio yo abangina abange bakanyorera bananga but since community promoters babegetamo it's very rare cases mungino konyorera umwananga esingentizo konyorera nka mwana ora nyoro binira se kakere getambe onyoro twera marwiri buna fistula boigo na rubo semia gochia sabanya kinyero asokorenda magimabo ko bajeli tangani ready be there for yourself ubugimano bwago be ready nyagitari o kororo nyore konyoro bubweni kuroro alafu kitu kingine tumanye ngati in every situation lazima udipende kwanza in case of any problem ikira community health promoter yago anyari gukurifa go chinyagitari they are always there bararorobu na chiami chi ambassadors za health they will not disappoint you komenta nawe obasemya bakonana nigo borengete kero yomo elio tonyare gwetanga na marweire ao tarera abantu baito especially ko batebya magane chicho kiro muntu nata kiri gutwara chicho ase ogoseria marweire ali akoletwa mone chicho chingi oyigo nako batei bali mechingoro ase chigubi chiko morwa gutanga magana malaria na korabia emechi egero barabu bobe gutanga malaria kubeke mesungo ase chinka oyigo korosi butintiare ngokonya bole chisani chitu chioma gutanga burwire bwa typhoid lakini rende ekro twebekiramo utuachire ase kenyorekyo gotebitora abanyakenyoro baria twaranganchira ki turanyari gwikero mu rweiroria egere tomokonya stukunyara abande tokonyara mbagwa tunone chianga twari none nchira tokonyara chianga twaba muntu karwarire na batwaye ko basabali bebinyoro mwareta amarweira ino ase CHBs egere bakurikira gokana nyagitari na riyo kugweni gubwango na riyo kurigererwa etuleti abagaka nigo yagokerege korekyo na kweneria ngambi ya mono asogo konya abantu bali no bulemeru imeye binyoro gonkoira nelimbu ya monase health promoters yaba chireko konyo mugako kemo ekiagere mechande yenere se itaiga na inde ngosabanga bagocha konyora libaga bachiche na inde tubairense ase chinyomba chinde chitigarete mugako yonchirani yane konyega tosinyire kitokora lakini grupu ya chire yatokonyire egaswa bwene tokora tutabwate ubweso yatokwenda nilimbi ya mano kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwase kenyero kibate kegotoka ase location ya Nyanguru egotoka imeye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietalia Nedipon asanya